Sadag. Napalabas, iti panagsarita dagiti agama a Misti ken Don Fausto. Nakuna ti Don nga iti kanito a maisagmak ni Misti gapo iti inaramid na ken ni Laika ket sanan a pakibyangan daytoy. Imbaga na payan ken ni Misti ti inyawag ni Don Amado a panagkalaysa da Laika ken Albert. Iti sabali a bangir, ininoten nga agsubsubli iti sigod ni Laika, ngem addala tagundaway nga agsakit ti ulo na, ket dinan mabigbig dagiti adda iti aglawlaw na. Naglabas nga rod ti aldaw, ket dimtengen ti kanito, apanangikalay sa ni Albert ken ni Laika. Banag asaan a magustuhan ni Doña Caridad. Itagagahiyem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Talaga ka di adi ka sumurot iti simbaan. Ammo madyak magustuhan daytoy akasar, Amado. Caridad, Kadagiti amin nga aldaw kan kanito iti biyak ko. Daytoy akanito kan aldaw ti ilunlunod ko unay. aniya. Saan ko akayat ti panangikasar ni Albert iti babaunan. Pulos! Caridad, kunak man no napagsaritaan tanda ito'y abanag. Awanan ti maramidam. Kaldawan itan ti kalaysada. Ken ammo masinagana na imbag ni Albert da ito'y akan ito. Ultimo ti amken na apan ang riribok ni Misti iti kalaysada kinilay ka. Sinaganaan nan. Si kantumat ngamin, Amado. Basol mo daytoy. Saan akan ito itatipin na basol, Caridad? No kayat mo ti sumurot kanyak, agtignay kan. Ngam no talaga adi mo kayat adarayan ti kapatgan nga aldaw iti biyag ti anak ta. Addaken ka dayta. Saan ka apilitan a sumurot ijay simbaan? Kablaawan ka, Albert. Agyaman nakdan. Di kagdanag. Awan ti mangriribok kada kayo kanilay ka. Napalalo ti Bartek ti amok. Saan apulos ang makakunail? Gapo iti nakaro a Bartek na. Oh. Dayta ti agpaiso, Albert. Talo nga aldaw. Aday tala naging inom ti nararamid na. Di na maklon ti amin. Kadayay. Saan ang makakunail apulos? Gapo iti nakaro a Bartek na. Agyaman nakmat. No sana mga deriba. Ni, aday tan ti bridal car. Simang putin nilay ka. Naragsak ka kadi, Laika. Awan o mas piniti kinaragsak ko, Albert. Apay nga rin nagsangit ka. Diyak malapdan ti bagi, Albert. Laika. Impagarot ko no arapa na angin ti angin. Ngam ita, natumpalan. Inkarik nga yatan ka. Nga itong palka. Kat da ito yung di karik, Laika. Among kada si kati kapintasan. Ken kasayaatan na napasama kiti biyag ko. Albert, Si kati na magbaliw kanyak. Si kati nang ipay kanyak iti inspirasyon. Iti ababazaritan. Talaga si kati na itani para kanyak. Ay ayatan ka unay-unay. ay ayatan ka mat unay-unay. Anay ko. Apay, Laika.
Mariknak manan ti sakit ti ulo. Albert, Anya. Tinasayat. Oh my God. Panawan tapay lang dagit isang ili. Amangan no kumaro pa'y day tamarikrik na. Natungpalan titulagan ta Panyero. Anak tamit laeng tinagkalaysa. Wan nga rod, Panyero. Kat napalalo ti kinaragsak ko. Amok nga miin nga day tinasaya at nga ima ni Laika nga anak ko. Panyero, amangan no at na makaalingag ka data. Di kagdanag, Panyero. Naimbaglangan ta sana nang riribok ni Misty. Sana nagpakita apulos. Ay, wan nga rod. Amom ka di nagdantanaga. Apay, Panyero. Imbaga nga min ni Dan ang naging inom kano ni Misty. Impagarop ko nga'y naramid na tikas jay. Tapno na turin nga umay mangriribok iti kaaldawan ti kalaysa. Ngam saan ang nagpagpakita. Panyero, Ket day tati pagyaman aklaunay, Panyero. Iso na lang tamadanagan aklata. Amangan ngamin no niya ti mapanunot ni Misty nga aramiden. Simang pat kagayaman, Dan. When, Misty? Kamusta tinapanam? Nalpasan ti kasar. Misty, Awan man la tinaaramida, Dan. Diyak man la nailaban man ti karbangan. Awan man la tinaaramida. Misty, anya ka kadi? Saan ka nga gibuong? Amangan no masugatan kan tukid di. Awanan, Dan. Saanan anawayan ni Albert. Saanan anawayan. Kumustan tirik na, balasang ko. mayatan, Nana. Ay na, maragsakan nakparakan ka, Laika. Kamaudyanan na, saan ka ababaunan ditoy? Nana, Siguro, agbaliw matan titrato kan ka ni Senyora. Oh, apay balasang ko. Diyako nam namaan ngagbaliw ti trato kanyak ni Senyora Caridad. Ha, Mariknak namin na talaga adinak kayat, Nana. Nupay kasta, aramidak ti pagrabangak kas na ikamang. Raam magtiin na ti asawak, iti nakarkarupay, ngam iti panagraam ko kankwa na idi. Dan, mamatiak nga mom no sa dino ti ayan ita ni Misty. Ladingitek, sir. Itay pa'y lang awagak. Ngam di namit songsong batan ti awag ko kinkwana. Aniya. Day ta ti agpaiso, sir. Madanagan akmet nga rot, sir. Sapay la kuma. Ta saan akong formila ditan ti mapanunot ng aramiden. Sir, No bilang takuntakan na ka. Pangaasim ta pakamuan nak adagos. mangnamnama kayo, Sir Fausto. Apay adi ka pa'y maturog, Caridad. Nalpasan ti amin. Kasayatan no aklo namon. Nangasawan di anak ta. Oray pa'y no agasawan da Albert kan Laika. Diyak tulat ta maaklon dayjay ababaunan. Caridad, Diyak maaklon anang asawa iti gagangay laeng a babae. Di ka kay Sona nga anak ta. apay. Sigurado ka? Agagangay lang ang babae ni Laika? Anya ti kayat mo asawan, amado? Caridad, at dadagati banag asa narumbang
kedngan adagos. At damot dagiti tao asan arumbeng nga idadanes. Tasaan tayo nga ammo, noan niya talaga ti kinatao da. Nabagas day nga imbagam, amado. Kaslaad da ammom apalimad iti kinatao ni Laika? Awan. Lipate mong timbagak. Ket maturog kakit din. Apay ngay. Aging ga ita. Jak pa'y lang makontak ni Misty. Anya nga tan tinapasamak ken kuana. Ti amok ket adalang iti balay nga abangan na. Ngamitay na panak ijay. Awan mat. Delikado da ito ya. Jak mit kaya tumawag ka ni Sir Fausto. Amangan no awan mat ijay ni Misty. Kit mabisto nakidi ti amana. Napnapanan nga tan ni Misty. Awanin ti umasping iti kinaragsak ko, Laika. Kasta akmat, Albert. Laika. Idi inayatnak. Awanan ti sabali pay nga inarapaap ko. No di ti maikanta ko maiti na ulimag a panagbiag. Laika. Idi na aksidente ka. Kunak mo saanan ang matungpalpay ti arapaap ko. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti na marswa. Tanakalasat ka. Sika tinagbalin na sadag ko. Iti daydia ka nito. Albert, No sana kapukan ka. Saan at kumamata nagbalin ang natib ka ridi. Utang ko kun ka ti amin. ipatpatag ka unay, Albert. Agsakit man ang ti ulo. Anya. Di kag danag. Adak lang dito eh. Oren niya ti mapaspasamak. Saan kanto panawan? Ikarik dayta. Matanagan ang atalagandan. Nagpatnagadyak na turog ga po iti panang pampanunot ko kani Misty. Kastak matlaang, sir. Ngam talaga adinak pa inawagan. Pinadas ko mo't nga inawagan. Ngam jak makontak. Anya nga tan tinapasamakan ko, ana. Sa dino nga tan ti ayan na. Sir, Nas ka na masarakak ni Misty. Amangan no anya tinapagtagnan. tulungan kayo, sir. Agyaman akdan. Ala, agtig na itaan. Apayakas tati panangkit kitam kanyak simang. Senyora. Ammum anapudot ti ulok. Katjak kayat ang makita ti kasta jar mo ita. Pasensya kayon, senyora. Sige, panawan kayo pa'y dito. Di ka pumanaw. Tada pangibaw na kan ka. Di ka balin abastos. Simang. Anya pa iti serbi ita ti amin. Sigurado akin at katawaan dakon dagiti makaam-am mo kanyak. Ngamin, sana siyang tiin kalaysan ni Albert. Anya pa iti serbi ti amin. Anya pa iti serbi ti biyag ko no kastoy matlang tinapasamak. Napukawan anamin pinsan tinamnamak. Amaagaw ko ni Albert iti dayjay ngagraraman a babae. Eso nga anya pa'y lang arod ti serbik ngagbibiyag no kastoy matlang. Awanan Apolos. Tauray anya pa'y aramidag. Agdadata nga inatiw nakti may salang ababaw-nan. Eso kasayaatan langan. No gibusak
matan tibiyag ko. Anya ti pangpanggapan ni Misty. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, nadanon ti kaldawan ti Kalaysa da Laika ken Albert. Saan kumaakayat ni Doña Caridad ti dumaray, ngem napilit daytoy ni Don Amado. Nalaos nga rod ti ragsak ni Nana Simang para kanil Laika, nga imbilang nan akas anak na. Ididamo arabi dagiti agasawa, impeksada tinalaos aragsakda nga agpadpada, ngem kelat manen adimikar ti panagsakit ti ulo ni Laika. Kabayatan na, saan ang maaklon ni Misty, nga awan tinaaramidan na, tapno malapdan na kuma ti panagkalaysa da Albert ken Laika. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Sigurado akin at katawaan da kung dagiti makamam mo kanya. Ngamin, sana siya tin kalaysa ni Albert. Anya pa'y ti serbi ti amin. Anya pa'y ti serbi ti biyag no kastoy matlang tinapasamak. Napukawan anamin pinsan tinamnamak. Amaagaw ko ni Albert iti dayjay agraraman a babae. Isong anya pa'y langarod ti serbik nga agbibiyag no kastoy matlang. Awanan Apolos. Tauray anya pa'y ter aramidak. Agdadata nga inatiw nakti may salang ababaw nan. Iso akasayaatan nan no gibusak matan tibiyag ko. Total, nagbanag ak matlangan akasla nakakaasi. Diyak mat nga roden almanan pa'y tiyang biyag. Kasano ang may patungpal ko ti karik? Ariribukak ti biyag ni Laika. Nagibusak matan ti biyag ko. Inkarik iti bagik alumabanak. Nadyak man nagparang iti Kalaysa dakin ni Albert. Gapuday tayo ti amak ko amay balod. Tano nakabalod akon. Nakarkaran nga awanan ti maaramidak. Nakarkaran nga awan ti maaramidak. Adadan nga awan ti maaramidak. Nugibusakit din ti biyag ko. Isuasan. Sa anak nga agpaatiw. Yak itulok nga gragsak na Albert kan Laika. Idin to tagladlading itak. Saan ko nga itulok? Ni Panyero. Hello, Panyero. Panyero, pasensya ka na naistorbo ka. San met? Apay ka di? Madanagan ak ngamin. Ha? Tapay? Aging gaita. Diyak pa'y laan mo no sa dino ti ayan ni Misty. Anya? Kunak no awan anyaman na kanyak. Ang madanagan ak Panyero. Ala, tinasaya at katagsarak ta, Panyero. Tano ka sa pulan nga agpatulong tan kadagiti pulis. Aramidan ta. Ne, nagsapa mo ten, no asino man day ta. Ay,
Mabit lang! Dan, Ha? Misty? Si kamot gaham. Umay ka. Umunag ka. Napnapanam. Napanak iti balay nga abangam iti kalman. Ngam awan kamot ijay. Ha? Misty? ang lunak. Minanggap ko katalan tibiyag ko. Ngam na amiris ko nakarakaron asa anak ang makabalas. No awan akon. Ha? Iso ngay mayak dito eh. Tapno oray kasano. Makailiw-liw ka. Tinasaya at Misty. Inka pa'y ornosin ti bagim. Nakaduldulpot kan. Gapo iti diretso a panagin inom mo. Alan, ornosin pa'y ti bagim. Kumusta ang tirik na? Medyo mayatan. Saanan ang nasakit ti ulok. Laika, Madanaganak, Albert. Apay ngay. Manipod rin mo ki di ospital. Gapo iti naramid kanyak ni Senyorita Misty. Kastoy matantiriknak. Pasaray makariknak iti sakit ti ulo. nalabit asaan ka pa yan naging bagiti husto. Ken mabalin ka di, Laika. Saan mo nga awagan iti senyorita di siya babae? Ha? Agasawatan. Agpada kayo langan iti estado iti biyag ita ken ni Misty. Saan? Saan kami nga agpada? Anya ti kahit masawan. Ni Misty, sigodan abak nang. Kukwa na ti kinabak nang na. Idinto ta siyak. Saan? Podno abak nang ka ng asawa kanyak. Ngam saan ko ako kwa ti kinabak nang mo. Laika, amin asa ni Kwak. Kukuha mo din. Tagasawa takot nga ro din. Saan, Albert? Umdasan ako kwak ti puso kan panagayat mo. Saan ko nga al-almanan ti material abanag? Tawan kwenta na dagita iti imatang ti Diyos. Laika, apay akas tamot ng ibagbagam. Ibagbagak lang ti paiso, Albert. Awan patag ti material abanag dito'y daga. Iti pagarian ti langit. Iso asaan ko nga almanan ti kinabaknang. Kas iti nakunakon. Umdas kanyak ako kwak ti puso kan panagayat mo. Inring pas mo matlaka diti imbagak nga aramidam, Simang. Wen, senyora. Trabahom ti amin itan. Tanan na namon ng di agraraman a babae. Ti agbalin abak nang gapo iti anak ko. Senyora. Talagang agraraman day jay, alay ka? Senyora, kabaulak nga aramiden ti amin at trabaho dito'y balay. Basta pang nga asiyo kuma. Ta saan kayo nga agsaw iti kasta, maipapankan nilay ka. Ta sino ka kumaamang isuro kanyak, Simang? Senyora. Isawang kuno anya ti kayat ko nga ibaga. Awan ta sino man na makalapod kanyak. Takukwak daytoy abalay. Iso dinak isuro, Simang. Tawan apulos ti karbengam. Nawagak aminen ang mabalin a papanan ni Misty. Ngam talagang awan, panyero. Luan niya ti kunam, agpatulong tan kadagiti pulis. Kasayatan ti kasta, tanadardaras ang masarakan tayo ni Misty. Nuday tati kasayaatan ang maramid. Sige, panyero. Talagang amin amadanagan akon ka ni Misty. Amangan nuan niya matanti na ramid na itibagina. Alangaruden, agturong tan ijay police station.
Kasla jak kayat nga ipakaamokin ni Papa. Nga okay akla. Makaammo ka. Ngam amangan no agkamang dayjay iti pulisya. Apay ko ma. Sapsapulan na kati amam, misti. No di nakalata masapulan, may salaang ti aramiden na. Agkamang iti pulisya. Iswa kasayaatan siguro, no awagam. Uray awagam laang, kat ipakaamom anatalgad ka. Sige, dan. Aramidak nga roteka. At dayta, nakadanon tan dito'y police station, Panyero. Agure ka. Ni Misty ti umawawag, Panyero. Ha? Kasta ka di? Ala, sungbatam nga ruten. Iti kasta, maamuam no sa dino ti ayan na. Kanuan niya tinapasamak kan kuana. Ladingitak no napagdanag kayo, Papa. Kas kinunakon, inliw-liwag ko lang ang tiriknak. Bye. Anyan. Pinutod mo mutla adagos ti saritaan nyo. Awan matantinas kan pa'y apagsaritaan mi. Naibagakon kan kwa ng ayusak lang. Misti, Iso akasayaatan ng tikas jay. Saan ka di? sa bagay. Ti importante, kat amo na asibibiyag ka pa'y. Dan. Ita, anya ti plano? Kas itinakon-akon. Aramidak ti amin. Tapno saan nga agbalin anaragsak ti panagdan na da Albert kan Laika. Misti, Riribukak ti biyagda. Pagbalinak nga impyerno ti biyagda. Kunakman no saan kayon nga agsublipay dito'y balay. Mama, Apay ang nagsubli kayo pa'y laan. pasensya kayo, Mama. Ngamtap na saan kayo magpungtod. Sige, pumanaw kami matlang itasawak. Pagyamanak unay ti idadaray mo iti kaldawan ti kalaysak, Mama. Ket ita, no di mo kahit ngagnayad kami kanilay ka dito eh. Matungpal ti kayat mo. Anya. Saan ka kahit asukiran, Mama? Iso ano ko naman pumanaw kami iti asawak. Iso nga rod ti masurat. Saanan, nagadungam mom. Agnaed kayo dito'y, no iso ti kayat mo. Anya lakit din niya, Mama. Kunak no di na kaya ti kaadami dito eh. Ngam kas dyan mati ko nana. Sa bagay, nalabit nga italaang ti pungtot ni Mama. Ngam patsak, maaklon nan tumatlaan ni Laika. Jak amo, nunasken nga ibagak daytoy wenno saan. Laika. Anya dayta, nana si Mang. Sa anak nga umayon, nga agnaed kayo ditoy kan ni Albert. Ha? Amkak ngamin, nga uray no asawa na kan ni Albert. Kat amangan no parigaten nakalatan ni Senyora. Di kagdanag, nana. No anyaman ti paramid na kanyak, agtong palak. Laika, Sa anak nga agbalin asukir. Isuti na ni Albert. Katrumbang lang agtong palak iti anyaman na kayat na. nga uray tratwen nakalata, kas babaunan. Awan anyaman na kanyak dayta, nana. Kabaalak nga aklunan ti anyaman na trato na kanyak. Iso adi ka madanagan. Kumusta mo ni Misty, Panyero? Sana matagtagari, Panyero. Manipod si Mangput balay. Kanayon na naulimat. No saan ko apagunyan, saan mo't ngagsaw. Panagkunam, naaklon na ngatan, ti kinapudno. Diyak may baga, Panyero.
Abong matan ti ugali na. Panyero, nga mawan matan ti araramidan na saan ka di? Impamaysanan sapay nga ruden ti panangasikaso na iti negosyo yo. Amom ka di nakarkaro pa'y amadanagan. Nukas dyan nga awan ti madi nga ipakpakita ni Misty. Anya? Dahita ti agpaiso, Panyero. Amkak ngamin nga mga noda sa bali a plan-plan mo na. Iso akas dyan na ulimek. Hanggang sapay la kumatawan. Iti kasta, kat agbalinan anaan nayas ti amin. Kuma, Panyero. Kat no bilang takasta ti mapasamak. Panagkunap. Inutak matan nga pamuspusan ti amin. Tapno maibaga kon ka ni Misty ti agpaiso. Maipapan ka ni Laika. Maurnos nga tan ni Don Fausto ti amin. Maipapan iti palimod na. Gagayem, di uliwayan adenggen. Tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributaso. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.